күнгүн беле сонорун түмен таара саха информационный бери үлетин сагалыр үтүй кеһеннен участка. Илдар Канайсы Николаев дойдурдунан ытылар губернатордар рейтингдерин 5 бастын хигер кетти. Амбалу хугар комур үлелере сагаланылар. Бүлүрүскө сүрбө тыгынча катыс ыймада ыдылынна. Кинкорока аман негетен социальны эйге эдер специалистерин сөйлөтө ыдылар. Таты дальнобойтун сүү таттылуулук токторгара жол таага дейин искибери беле болунна. Илдар Кандой дүрдүнөн губернатордар рейтингдерге 5 бастын хигер кирди. Манна Айсы Николаев отыйын оны балаган ыйын түмүктеринен 400 мисен алла. Рейтингге лидер Москва мэра Сергей Собянин, 2 Ямал округунун губернатору Дмитрий Артюхов, Үхүс Татарстан баалыга Рустам Миниханов болулар. Эксперттер этелеринен Айсы Николаев федеральный программалары онна сударыстыба эннигер турар уустук вопростарын ылыктаактык быгарар этенне салайер регионугар сетимне колени сатабыллаактык токтоло согытан кирбитин белетедилер. Республикадагы МФ месте штаб анал баянная жайы кыттылактаргар көмөнү тегин быспаккайытар. Штаб эки кайысканнан үлелир ол курдук байестерга гуманитарны көмөнү онна туспа байестер жекергеттергер онна кенелер чугас жанноргар көмөлөхөр. Якутия стабой республикадагы камсаган волонтердара билген күхүнгү таңастегеллер. Манан сеттерин штаб нехеленияга байестерга ичигес таңастегерге материал комуютугар акцияны салгыйтар. Билигин боттон күйүн сагаланан бийек волонтердерге арас заявкалар келер болдулар. Бу балкон комуяхына, жетилгендин комуяхына, огородан комуяхына заявкалар келерлер. Бу заявкалардан бу жекергеттер сүсүрбекке номерге 6 кнопкага баттаандар эргенде калдырыктарын сөп, үлекемигер ондон тутатында бийек волонтердер бут көмөнүн оролдулар. Ондон бу быйылгы Илдар Хангранагар бийек волонтердер бут проект хурияндар билиги. Бүгін ол проекттерін оңыр хаджалдар, бұл анал бойына операция хаджар салаттарға арас қабанақ таңастары, оныттың бұл тұттар тәрелері дегелдер. Бүгін культура оны духовный сайды министрі Афанасий Ноев арасы культуратын министерствәтін салайар онна инвестиция департаментын сударсыны инвест программаларын отделін салаячтын Александр Маскалёвы кытта алыра бестаяққа тұтулы тұрар культурны кейін әбейегін местетегер тиен үлі қамытын көрділер. Бұ әбейек культура национальный проект етінен тұтулылар күн бүгін әбейек тұтуты хәттуын бір ғынғатын әр. Тұту бұйыл үліға керектағыр әрі үліхет әлек саны тибетінен графиктан қалын әр. Робочы сыры түмігінен әбейекке үләні күйірдерге күннеті контролурға тұстақ жағалар берілдер. Объект был бремятигар, тепловой контур хавулдан, тиберилен, исулете, гар кирелдер гар биеге, блиген улени кюхдер га, выявут онна турорса вытяне тяханада, бу подрядны тарихтаны катта ше бидда муньяқтаты вут, онна бу месте тигар, оттон көрен истан барам бут маннык мерелері лан улени кюхдер га диян түмкө келлибит анан мен бу бир улакан баарагай национальный проект культурандан тутулуп турган объект бреметигер аксыниге тон кийдер диен баганалакпут ону толорго үлөнү үйлөбүт керек экен. Аммалуу хугар комур үлелере сагаланылар. Ол курдук республикага саамай элбек бурдук ыхылаак амма кахайстыба комургар атыржагайын сүрбөөскүнтен таксыбыт. Комур үлетин туунан Тамара Сметанина кепсир. Улу сүрдүнөн бурдук үлетигер Упсая 5 улахан тарэхинне хаайстыба кыттан үлелеер. Окурдук быйыл оройон үрдүнөн 3 гектар сирге тооруктаак культураны, сыйынча 500 гектарга сүйүү аһылыгын ыспыттара. Маныха быйыл кураннан үнү мөлтөктен белетилер. Улу сүрдүнөн 5 хаайстыба бурдугунан жарыттанар. Жоголу буру болугур бөтүн 500 гектар дуыхаллар. Абага 600 даханы, амма костыгын чылты сүйгі әр, оны амасын 300 гектары әр. Үксе бәбі севінтінен ұйылдандырыр, бұл амма костыңын табыт еметінен. Абага қайсы бата, бірі біз ной еспіда бұйыл. Бұл
курам болан то урожай бы таритем. Тогос, команда бламдин толрок птиет. Хомурленерегер бастаканан республика дюнен сама эльбех бурдуку хилах амма хайство таастан. Бейл хайство обсе тахинчал тахи суан гектарга хилагаттан. Билигин оттотунан бир гектартан агастинтнеры лавараллар. Общий посев у нас составляет 1610, из них где-то овес 777, ячмень 590 и пшеница 237 гектаров. Ну, пшеница сейчас на данный момент идет по 8 центнеров с гектара. Ячмень пробные выходили вот буквально позавчера. Вчера тоже по 8 идет, а овес пробные вышли, но немножко влажноватым остановились. Ну, так на данный момент овес сейчас показывает 14 центнеров с гектара. На данный момент сейчас пока вышли 4-5 комбайнов. Остальные, ну, в общем, у нас будет 6 комбайнов только работать. 6 комбайнов, 4 автомашины ЗИЛ, 1 Урал и 3 ЗАВА очистительных. Бурдук күнчел туран бердер келер неделеттен барха хайсвалар хомур нетигер кирехтерем. Быйыл улуу сүрдүнөн бурдукта булан 3900 тонна. Ону толорорго сыл сорук турар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениеде, Амма. Алроса компания Саха Республикатын айылга карыстабылы министерстведе көкөлөһүнөн сылайы касты тыгынчандан балыгаматын бүлөрүскө ыдыгыскө кубулуйда. Бу сырыга бүлүү хотунга сүрбө тыгынча катыс ыймада ыйтылынна. Ол туһунан сундарда корреспондент Тускулана Горохова Кабельянова билемнебит. Сюжетигер көрүгөн. Кенники кемге бүлөрүскө балыксыт биллелбеде. Алыгар сордон байнайданар балыксыттар тоёноготун биле каптарар түгеннери кытта бар. Белдетер катыс барсы бикете биллибите үсыл болла. Бүлүү котуну чөллөрүтер сыллаах алроса компания айылга карсабын салтыта балык ыматын ыйты үлетин салгыр. 2-нчи сыллардан сагалаан бүлөрүскө балтыра миллион керете чыр онна бараңатта балык ыымата ыйтыллыбыта. Кенники 4 сылларга сыналаа катыс ыымата олук суер уур уутун булар. Акционерная компания Алроса ежегодно выделяет 10 миллионов рублей на зарыбление рек, водоемов, озер Республики Саха-Якутия. Спустя 75 лет с момента нахождения первых алмазов на косе Соколиной мы выпускаем здесь такую ценную породу 20 тысяч мальков осетра. Катыс ырахтагы балыга кеологонсага олуктах болар эбит. Отойлаттагына 2 метрга тиер агуан килеалери улатыр. Бүгенне балыксыт багада бир, ырахтагы аха хандалыбытын толорургар катыгы каптарар. Анал көңүлләк сиддер бар болулара. Балыгы сылынаы Чернышевскайда балык собота агалан ыдыр. Саха серигер кини соодок балык собота боллагына айылга карсы болу министерствода элбетер ханалах. Южная Якутия Вытыгар Волнанан Алдан Руюнугар Көрблен Тура. То бу Центральная Якутия Вытыгар Ханалас Руюнугар балык хоботун тутаганын проекта уже Волнан Тура бүдеген үйбен качытын кантаналар бүтін бопруан бүйерден жалады. Өрүспүтүгөр катыс балык үксүүрүгөр ыралаак сунтар, кристиан жана ол эгер ытчыттар үйөрө көтө бул күнү уруйдадылар. Биги бир декке келбиппит онна бу катыс балыгы ыйтамбыт нааэт дебит ишөө баа балыктар эбит. Бүлүү котун күөк болдок төмүз катырыптагын үктээтин тебдиги чөлгөртүс Тускулана Горохова Кабельянова сунтар. Саңа үйрәқ жылығар, саңа улар ийылар. Балағаны имағынығы күніттен үйрәғарей кетігер, бүтін арасыр дүнен саңа предметтар бар болалар. Этенне саңа бұрабалалар олықтын олар. Ол туғынан Диана Алексеева сихили білісті. Сүрін улар ийы технология онны обыжы предметтергер болар. Манна бастығы кластан 11 класқа дейері, оғы профессиональный әйгеға білімнәқ боларығар, дойдуны көміскүрге туғыланмыд, саңа әбей қайысқалар кейрен беректері. Ханның бары саңа предмет, эти федеральный государственный стандарт кирелегер бастыкы очерет учиталары белем не бит, бейха мынна институттар баллар, институт, ики институттан дақпыт, окурынды холы бір орты ведақ, профессионали ведақ тахамнары кадемия, бұ предметтар имей кирелер, олеген бейм анам бұ. Тон сайны бұға учиталар бар юреннелер де қанады. Оны тұхи біленге, тон хүз бірген белем олрауды.
Саңа үйрен жылығыр уларийлары білігіндердіққам. Технология урогын труддена тұқтырам, етенде чіршене предметі бар болуғам. Обыжы сәліқтәк болу, оны ағыдойдыны көміске әхінден уларийен саңа әбей қайыз қалары келлер ектірам. Жоғыннақ көпсетей класс жағығыр аны джек әрген үйреға кейден бере, үйрен әчілер урог көмігер төліп өнінен тұтталыра бабылуға. История рогар крайы бей үйрі тектірам. Ақсыз кластарға үс күннәк байынай збор бар болуға. Ағаяқ қонығынан жүгіскай қорат бастығы нөмірдіғ ортос қолатығар 600-тен тақса оғы келері көтілілер. Үйрен әтчілер үйрағыры әйгетігер саңа келбіт бұрабылалары тұтуған үйрақтарын сағалықтыра. 90-ній бастығыдықтан ұжы перекастар тақсан бар бұттары. Олеген ұшталылар коллектив барыда үлелгерге бәлем бұ жылқы. Олар елері асыласынамын егер, іс тұтылығар олар елер. Холобор технология тұру-тұруғының ұлаққа айтынне егер моделирование, прототипирование, макетирование енген қайысқалар бар болдылыр. Бігі школа бұд бұйылғы үйрақ жылығар. Барат түнен кенеге учебник төттінен, бұл технический даны өттінен баратынан оснащенный олар бұд. Бес сыл технология жұталынан өлелебет Константин Слепцов саңаулар ега кәтәқтен өреғай ахан бәлем. Оғы бәйетін елетінен тұдан қабан көрін білейіні ұлынарын сөптеуінен ағар. Школа материалны базаттан қиыр тұқтылықтақ. То есть, қақынды мастерской үші болын тұрар, столярны дос, лесарны дос, ол егер. Школа өте учебные тұлар. Программа тур, это улари килерин сюб, хлобурли уганы тур час альбетин сюб, он теоретен, а чатин хеп. Общеобразовательный, общероссийский сайка кирамит, то улари тин кирбитин амит уретен мит. Тест экзамен тут таран, он методически на направленностях практически улина ворон, усайка киллерен, юрега амаран, буквин уже тох потом нахтахпат сертификат тарбатен. Диана Алексеева, Айсен Тарасов, Джокускай. Атыржағайнаға жүкуыскай көрат өрек өліхеттерін сүйбә мұнияға болы тұрар. Сүрін бапырғынан өрек қачысыватын ұрыты болар. Маны тағынан оғын өректі әңгі дойдуға бәрінейлік болу кейлі бұғыға майғыға өретті қачысыватын ұшуталылар еңеректі әқтірін әттілер. Бұйылғы өрек жылығар жүкуыскай көрап аңнағы нөмірдіға Русское совещание Терчигинен Эдбех доктор мероприятиялар болдылар, мұннақтар, семинардар, ұнтығынан ярмаркалар. Сағаланытығар бастан ярмаркаттан ағаламыда бұл дворец детского творчества кәләнімет аты тұту үппіппіт, осенья ярмарка. Онтан білеген химбир доктор семинардар болы тұралылар, ұнтығынан бұл бүгін награждение болы тұрар. Сабылы табылы әдежі, августовское совещание. Кин қоракқа аң маңнегітін социалны әйге әдер специалистерін сөйлеуті ғытылылар Виктория Лағыр базатығар атыржағын 33 күнігердері республика арас мұнығыттан әтті онтан тақса үтчат мұхынна. Кенлері күтті беге ұстар біліқ бүт. Көрісті. Әдір специалист Наталия Коркина 2 сылын социальны әйге өлелер. Кене үлетін опсастуаға олыс туғалақтен санатын үлестер. Онын білетін кәңетәрі бір дәләқтірін күтті білсәрі ұрақ анабырылығыттан кәлбет. Бүйе анабырыттан сөйлікке ке болын кәлбет. Педагог-психолог қыз бар. Бұл сөйлік мен анабырын ға туғалақ, нған адыла. Тұғыден нағал баға білібет, көрдігіт. Бүдің тәрәхінге барыта әтті оналтта әдір социалны өлігіт күттар. Кенелер қамандылар ғарақсан, үскін ұстата арас күректерге, мастер-кластарға күтінділар. Мәнетенге сақа сірігер социалны әйге сайдырғар эксперттерге бейлерін әтейлерін келедділер, онына проекторын білігіндерділер. Проекторғар болдағана кенелер тоқсағаны келдері етуінен ұрыттылар. Наставничество, адаптация, әдер өліхеттер болғаң ойлаға кейірен қайдақ кенелері өрі тұтарғы, қайдақ кенелерге көмілі
Бүгін сөйлет кіттатшылары Сахар Республикатын үліға уанны социальный сайдыға министерін Елена Волковалын көрсен кепсеттілер. Интригергер ұйтыларын берділер. Министер тұстақ тірәйін бастатан туран Эдер Джон профессиональный сайдыға түхі күз болырден әтті. Мы давно хотели провести именно для молодых специалистов мероприятие в формате такого живого общения, каких-то деловых площадок. И везде, конечно, работают молодые люди. Нам очень хочется развивать свой кадровый потенциал. Социальные гесселюдин сүрін соруга корпоративный джайсыны бөргөтү уанна әдәрүлі хәттері өйөхін сомоғылағын болар. Инекетін тірәйін үгес бұғытынан сылақсын ұтылы. Лилия Варовская, Станислав Потапов, Сахатли Бедінеті, Джакускай. Үтші жылырғыр онына социальны коммуникацияға министерсіпе көгіләхіннен президент фондатын культурнай көгіләхіннері өйір күрегар саяпқа құмиялар. Федеральны көрігі көйбіттар барылларын олыққа келеріге балатшы сумалақ көмені олалар. Сихили Екатерина Амосова кепсір. Уз кейі седер біте седерей, чашы бұта чашы онай, ай бұта тек біте нарын намчым. Оны үйелерге салғары, уанна бар жаңы атарғатары, семях националы кейін иінен уз апшестіне тәрілттем, үтімен үлені ұйытар уанна тұрым нұр. Россия итеніне Қытай культураларын сылынан, әхіл, харбин қораққам, икі мұк уран мосчуттарын түме тардықтырам, селим ұғыттан кереттен кере үлелері кекелі тектірем. Қытай, Россия мосчуттарын выставкатын үлі конкурстарыны тақтақ бітті. Бұл Россия түттен сүрбе бір региондан художниктары, мастырдары күйтәбіт. Оны та Қытай түттен әмей ғатшыры сүрбе чотучығы үлілері күттіқтара ден төребілләк бі, бақа кәпсеті бара тұрар. Точнай дата біт ұлғанлық білі бәк кінан баран то бігі 90-ю үйгі ден бұланнақ біт. Батчалах ұлыған түйілгені ұмпығар-чымпығар тие бұланнан, культурны көгілігіні үйір фонда конкурсығар қыын, ғыран ұлан онны ұлығыран ұйтықтырам. Онты Никитыңша сүйбе 5 сылға болар көрігім, білігін ұйтчат министерствадығар саяпқалары мұнялар. Бұ федеральны конкурсқа апшественный тәрілтелері тағынан ұлғыстар нехелектер өсте тәрілтелер, оны урбаниттар күттіқтырын сөп. Бұл культурны конкурс ұратытаден проект творческая концепция лах полахтах, беда урат лах полахтах, онна массовой полахтах, олата благополучатели олах тынчатан тахсайын кегидан хурьяллар. Онлук проекторы юллеры бит бу эксперттары тәлдерінен. Культурный барылларга тугу сурьер ордугуй, кинелері усту, фестивальдері тәрии, кәрі бәлие местелері оңыру, онтан датын. Барыектарга 616 балтан үрдігі тұрвардақтарынан үз кәрчегінен үбілейін көрілдер. Бастығы кәрдіске чорбай бұттарга мұғытан сәтті үйіз тұғынша ананығам. Иккіске сәтті мөлюен, онтан үйізге сүйірбе мөлюенге тие берілдегам. Олар әрі конкурс қытанақ ідебілдердеяқ. Проблема лахтарын көрелдер хэп. Ол проблеманың бұғарарға сылын сұрғын тұрғырылдар. Ол сылын сұрғын тұрғыр бұттарын көніттен тұғы мероприятияны қайылдар, хүрелдар. Үйбен қатшыттың ең барты ол тұғыққа ананың көрбіттерін хүрен беріқтақтыр. Тұғы бұманы ұлағатылдарын тұғы бұманы қайықтақтыр. Маныға 1-3-ге ең федеральный конкурскам ұрыт бастабыттар төқтіруен ұлсалыра көңілденер. Олиын ұз апшественен тәліктем, абый аллайықа ұсияна бұлың ұлыстарығар айыр экспедицияны ұғытар бір егін қамығияға тексердім. Арай барыта табылынағынам, артика түет ұлығын күтті балтыра сыл сетімнеген төрет жарғы үйеті тектірем. Құмой бұт материаллар бұтын білі бартын абработкалан, тиген, видеосиемка, оңырон, архивка, ұз, оны семях фондаларығар қалық тақтар. Оны ұлыған сыл бұт задача бұт ол жеместетігер мастардар апшестіні тәрілтелерін местетігер тәрияхінден. Итинник арас қабанына культурны көгіләйінірем, ұйтчат министерствадығар балағанын 10 күнігер дейірі қомиялар, онтан ұрытан, үлджеретен анаран баран күйілақтыры білдіріқтірем. Екатерина Мостова, Стас Потапов, Джекускай. Ұра қайынға
Ярахан ойуктах масынан сылжар соппардар түмсүйлері таттаға кетігінші 16 сылтын терілінілер. Сүйшік әтемір көлі аргыстах әр қоғуыны кенлер жекергеттерін сомоғылуыр түмсүйіні Никифар Кутгутов салайар. Татта дәлінабой түмсүй ұлысқа күрігілінің жол тағаден іскебері бәләғуынна. Улу Китай сиригар онна өмекен кайларгар сөгөй мактай көрбүт күрүлгендерден тептен келген Никутугутовтор өсө 4 сыллагыта бусананы ымыыңостон онтон инне түмсүйлерин күйүнөн чугас жондорун сүйүнкөн өйөбүлөрүнөн бу жогун макай тутуу төһөлөк сыранан сирие диен тагыста. Таастары кая курду көрөһөлү кыстан таһаран эрги чууаттан алтантан айылды бу жол таагынан ситерен чугаганан суук кереке сири ырак аяннеттар тааттага белек уннулар. Үс сайынын бу тутууга атаарбыт чакчы таатта патриот. Отакихи Никифор Леонтьевич улуу суонна нехилиек бочуотта олохтоого үтүө аты сүгүөн сүктө. Анатан хамы главное это бу түмсүүлөтө булади. Хэ бу таата да новой түмсүүлөтө бу манныкка агалы. Бу 3 жыл, 4 жыл. Почти 4 жыл. Эмбарыстакына барта табылла, барта орун-орунуга бала, барта сөп болар дир, оны түргенек оңробын дир. Ол эмин анна олак броса кыжы карыскал туох куда анан бар мы же биле нючалай такына муза ди. Ол эм броса келебин. Ырак аянга сылжар 4 уллаг оны күтүөттөк Альбина Николаевна оголорун түмсүүтүн өсү бир браяга олокко кирер үрүтүн теңге үллестен ийе кии быгытынан бу үтүм Менях түбүк үмүрүен жону үөрдер күнүттен жолунан толбут. Эренебин этегаебин наа чүгө жол таага ден жон мана түмсүктөрү эдерчаттар келен көрүктөрү эстектөрү онна дарсы кенилер кудук болуктарын багарыктары диемин багарабын. Мен өссө хамы үөрбитим ден кейиттер биттен оголор буттан бу иене агыны поддержкалыр өйөхүнде этенник хок булла же хайыны быга инник теңе үлелир ден ону бу төөт ыл ыл туудагы матайнигынан билеген же оголор хыняныктара же бээлерин олоктарынан олор уактара онан бии оголор бытыгар кейиттер бите хеннер битер улаккандык мактанабыт. Кихи жолго жулухар керега тардыгар ымы санаатын бүтчү мейитин толорор күстөк жол таа күрүлген жоңго жолу тоскойдун. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Татта. Сайынгы бүтэхек күндерге Орса Групп кэхэнгэ таңаска хэтті омбрэхэн чэпчэтэйне билдерді. Тахаржа тымлыян қалын таңастуғынан толкой дур талар кем үнне. Чукускайга бу кампания 6-10 градус тымныйга дири кэтэллер фирменай тас таңас арахыттан атыл харганырар. Омук дойдутун быстапкатыгар кихи тоғурға мустар. Мичея Матвеева аммалы ұттан кэлэн бертэхэй акцияға кыттыбыт. Мен Лана Бебер бүгін Норковой шуба атластым. Оннотон онно сөп түбігіндерен акцияға түбіген бұл натуральный кожаны бәлі ғуналары бит акцияға. Манна тылахачылар бир сеттен сыл устата кәтеллер чарас таңастан ураты улахан тымныларган аллах паркалары, аляскалары, шубалары ылыныхтарын сөп. Уалаттар кыргыттар нахачуйды көрсен, мен бу тоқ бар сезонға кәтер үз куркабын булан меркелетен барытын көрдерен олық үйерен тұрамын атыластым. Орсо Групп же кергенген ан. Жакталларга да эр жоңго халын таңас арагына калар. Быйылгыттан ан бастыкытын таңас кемее сет тоник кискетие улатта. Бу канадский Аляска бери теретитин оңолубут. Бу Аляска минус 5-5 калатылуя материалы умайбат, оны полынсы вода аталкы ишегенер. Хэтто он икис размер гылы бияғы кәлі маннык, ихе маннык болар. Маннык тери, онда валлағына полынсы олар, сас оны күйінемеке дерхосы. Кампания регион уратыдыгар сүрүн болгомтун уурар. Онун тыйыс тымныылаак республикага калың таңас арага барыта анан талылан келер. Два основных плюсов компании. Первое, вся продукция завозится через дружественные страны. Из продажи верхней одежды в России компания не выплачивает ни Западу, ни копейки. Так что норвежские, аляски, финские пуховики, канадские парки стали вновь доступны, так еще и дешевле, чем они были раньше. И плюс номер два. Форматом ярмарки компания подбирает индивидуально для каждого региона верхнюю одежду. То есть по-своему делая регионы страны уникальными.
Быстапка саха экспоцентр 6 сетегер күннөтөлөлөр. Коротолох тохторгар ылжыттаргар үлэхиттер үрдүк качествалахтан агыталыга төхүкүс болохтарам. Любовь Васильева, Семен Семенов, Джокускай. Ахан эрэр күн сүрін сонорын түмен кепсайда қатынник, анығыз эфирга көрсөк қадері.